Lôn sibagoe ureuëng Muslim keuneuk teupeue peue Natal. Peu kheueh umat Muslim jeuet meurayakan Natal? Kisah Natal na lam Quran meutuléh lam surat Ali Imran ayat 25. Neuingat, bak watée para malaikat geumarit, "Wahai Maryam, seusunggoh jih Po teu Allah geubri haba nyang jroh that keu gata teuntang saboh kalimat feureuman dari Gobnyan. Na kheueh sidroe aneuëk agam, nan Gobnyan Almaseh Isa putra Maryam. Sidroe ureuëng teukeumuka di donya dan di akhirat, dan teumasok ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Po teu Allah." Natal na kheueh geupeuraya uroe lahé Isa Almaseh, Sang Juru Seulamat nyang trok teuka u donya. Natal kon mantong teuntang lampu, hadiah, atawa meupeungui teumpat. Inti dari Natal na kheueh geunaséh Allah nyang trok teuka u alam donya lam wujud manusia, untuk geupeuseulamat manusia dari huköm desya. Injil geupeugah, "Gobnyan akan geupeulahé sidroe aneuëk agam dan gata neuboh nan Isa, kareuna Gobnyan akan geupeuseulamat umat Gobnyan dari desya awaknyan." Geupeutunyok na lhée boh hai. Geunaséh Allah. Po teu Allah trok teuka u alam donya, kon untuk dilayani, tapi untuk meulayani. Gobnyan geumat ureuëng maté, maka udeb keulayi. Sabab Po teu Allah lumpah geunaséh keu manusia lam donya nyoe. Nyan kheueh Gobnyan geubri Aneuëk Gobnyan nyang tunggai, mangat tieb-tieb ureuëng nyang meuiman ubak Gobnyan hana binasa, teuma meuteumé udeb seujati dan keukai. Yahya 3 ayat 16. Meuharab hai nyang barô, lam seupôt, teumakot, dan desya seureuta geuhuköm. Po teu Allah geubri trang dan geupeuamphon ngat manusia udeb bak jalan nyang keukai. Seulamat, Isa Almaseh lahé dan jeuet keu keureubeuen. Gobnyan maté dan geubeudôh keu umat manusia. Meunan cit geutanyoe nyang meudesya geubri watée lé Po teu Allah untuk toe keulayi ngon Gobnyan dan meurumpok seulamat keukai di syeuruga. Jadi, Natal kon mantong teuntang lahé sidroe aneuëk miet, akan teutapi teuntang reuncana geupeuseulamat alam donya nyoe. Po teu Allah geupeupuléh hubungan manusia nyang ka reuloh akibat desya meulalu Isa Almaseh. Umat Islam dan Nasrani jeuet neupeuraya Natal na kheueh uroe lahé Isa Almaseh. Kareuna Natal kon tamarit teuntang agama. Na kheueh geunaséh Po teu Allah ateueh banmandum manusia. Peu kheueh gata neuteurimong geunaséh Allah, damai até dan amphon seureuta harapan udeb nyang keukai? Nikmat nyang taalami bak saát nyoe deungon tapeucaya dan tameuiman keu Isa Almaseh.